Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Aglutokanto iti kanen dagiti agmula iti bangkag. Mano manen a tao ti ilutuan, nanang? Saanko nga ammo no manoda nga umay agmula. Umaykanto mangyeg iti danum, amangan no adda makainom. Dayta manen umay mamalon iti danum. Ania ngarud ngay? Sika ti adda ditoy balay, isu a sika ti mamalon. Hay, nagrigat ti biag ti balasang iti away. Agluto iti kanen ti agmula, mamalon iti nagtrabaho idiay bangkag, aglaba idiay karayan. Apay a kasta ti saom? Ania ti kayatmo? Nagmadi ti biag ditoy away. Kayatko ti mapan idiay siudad. Siudad, kunam? Dika kadi mabuteng iti ibagbagada nga adda kano soldado ken rebelde idiay siudad? Ita laeng siguro, ngem awanton dayta, nanang. Kunak no siak laeng ti aglaba ditoy karayan. Addaka met gayam ditoy karayan nga aglablaba, Melba. Nasapaak, ta napudot ti agsampay no nangaton diay init. Dika kadi masikuran iti biag ditoy away? Apay koma a masikuranak? Ditoy ta a nayanak. Ditoy ta met nga agnaed. Dimo kadi kayat ti mapan met idiay siudad? Inta agtrabaho idiay. Bareng adda makasirpat kadata a taga-siudad. Ha? Kayatmo a sawen? Agbirokka iti mangasawa kenka idiay siudad? Saan met ketdi. Ngem no adda mailaw-an a taga-siudad, apay ketdin a saan ngay? Adu kano met ti rebelde ita idiay siudad. Isu nga immadu met ti soldado. Ania koma ti kabutengmo? Soldado ken rebelde ti agrinnupa. Saan a datayo. Oh, nakaumayka met, friend. Ania kadi ti maipaayko kenka? Awisenka, ta mapanta idiay siudad. Siudad? Ania koma ti aramidenta idiay? Inta agbirok iti trabahota. Nagmadi ti agyan ditoy away. Apay koma a madi a kunam? Narigat idiay siudad. Gatangem amin. Nagbassit a siled, nagngina ti abang. Ngem no adda trabahota, agsueldota. Ngem ditoy, awan sueldota. Agpanunotak pay, ken agpakadaak pay kadagiti dadakkelko no ania ti kunada. Ipalawagmo kadakuada a nga agsueldoka no addan trabahota idiay. Apay nga agim-impakeka? Saan kadi a saanka a pinalubosan ta adu kano ti makannigid nga adda idiay siudad? Nanang, maysaak a sibilian. Didak an-anuen dagiti rebelde wenno soldado. Natangken a talaga ti ulom. Kasano no kasla idiay Marawi nga adda mapasamak a rinnupak? No adda man mapasamak a rinnupak, agawidak ditoy, nanang. No apay met a nagsadutka ditoy away? Kasla saanka a taga-away? Kaykayatko idiay siudad, nanang. Mano a tawen a nagyanak ditoy away. Ditoy away, uray awan kuartam, agbiagka, ta adu ti maala a bulong a madengdeng. Idiay siudad ngay, adda kadi libre idiay? Hello, friend. Nakaawagka met. Nakaimpakeakon. Sika ngay? Madama pay laeng ti impakek. Nagsapaka metten. Wen a, tapno masapata a makadanon idiay siudad. Bareng adda pay idiay diay am-ammok. Pumanaw ngaminen, ket sublatenta ti siled nga ab-abanganna. No awan masarakanta a trabahota idiay, agawidak met laeng ditoy away. Saanta nga agawid a dagus. Awan papananna no di makasaraktanto met laeng iti trabahota. Ay, no ania la unay ngamin ti pangayatam idiay siudad. Ay, naumaakon ditoy away. Bareng makasarakak iti pagsuertian idiay siudad. Kas koma iti ania? Bareng adda makasirpat kaniak a taga-siudad. Ha? Ngata? Ditoy Kalye Lapu-Lapu ti nakakitaanda iti rebelde. Isu nga agannadkayo. Yes, sir. Addakami a kanayon iti likudanyo. Bantayantayo dagiti namnamaantayo a serkan ken paglemmenganda. Yes, sir. Kasla awan manen ni Diego. Napananna kadi manen? Ne, Awan met nga agpayso, sir. Amangan no simmiasi idi immunegtayo ditoy Kalye Lapu-Lapu. Naglokona, Diego. Nabayag a kayatna ti agbalin a platoon leader. Ngem dina met saysayaaten ti aramidna. Bay-anyo, sir. Addanto inton madamdama daydiay. Addatan ditoy siudad. Inta idiay Kalye Lapu-Lapu. Idiay ti boarding house ti gayyemko. Sigurado kadi nga adda bakante idiay? Pumanaw diay gayyemko, ta agawid idiay lugarda. Mabakantian kano ti siledna. Inta ngaruden, amangan no adda makauna. Binilinko diay gayyemko a data ti mangsublat iti siledna. Am-ammom kadi ti landlady? Nakitak idi napanak pimmasiar iti naminsan iti gayyemko. Ay, nasayaat ngarud no kasta. Napanan kadi diay balasangmo ken ti gayyemna a balasang? Mapanda kano agbirok iti trabahoda idiay siudad. Dida kadi mabuteng a mapan idiay siudad? Saan kadi a nagulo itan idiay? Dayta ti imbaga ti kabagiak nga adda idiay siudad. Linapdak, ngem dinak met intaltalek. Agbirok kano iti napintas a gasatna idiay siudad. Ay, amangan no imbes a mayat a gasat, ngem gasat a malas ti masapulanna idiay. Kaaduanna ti agtutubo a maisagmak idiay. Saan koma met a, ta kaasi met ti anakko. Mapanka kadi met idiay? Wen a, ngem apagbiitak laeng. Saan kadi a linapdam ti anakmo a kunam? Wen ngarud, ngem impapilitna met ti nagpasiudad. Ay, kaaduanna ngamin a mangipapilit iti kaykayatna ket maisagmak. Nakapanaw kadin ti gayyemko, nana? Kapampanawna, ta agdardaras kano. Dakayo kadi ti imbagana a sumublat iti pinanawanna a siled? Wen, nana. Nagtulagkami ngamin a no pumanaw, dakami iti gayyemko ti sumukat. Sige, balasangko. Inkay kitaenen ti siled no kayatyo. Nakitakon, nana. Ta immayak idi adda pay ti gayyemko. Ah, kasta kadi. Alaenkayo ngaruden, ta itarimaanyon dagiti gargaretyo idiay. Agyamankami, nana. O sige, inkami ngaruden. Ay, mabiit man laeng, balasangko. Estudiantekayo kadi? Saan, nana. Agbirokkami iti trabahomi. Ay, husto! Agbirbirok diay kabsatko iti serbidora iti restauranna. Adda pay catering service-na. Agpayso kadi, nana? Sadino a banda? Iti pungto daytoy a kalye. Adda kailuklukat a restauran idiay. Sige, idissota pay dagiti gargaretta. Ta inta kitaen diay bagbaga ti landlady. Amangan no adda makauna. Sige, ibatita ngaruden, ta mapanta iti imbaga ni Nana Selina. Selina gayam ti nagan ti landlady-ta. Nagsingpet sa met ania? Kasta met ti kuna ti gayyemko. Nalaka kano a kasarsarita. Sapay koma ngarud, ta adda pay bakante iti bagbagana a restauran. Sapay koma ta masuertianta. Sapay ti kakaisuna a kuartata, ket intedta a kas pauna iti boarding house. Imbag ketdi a, ta saan unay a nangina ti sinublatta a siled ti gayyemmo. Oh, Diego. Ti met ladawan ti asawam ti kitkitaem dita cellphone-mo. No adda makitak a kaing-ingasna iti destinotayo, saanko a pakawanen. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Ania koma ti basolna ta saanmo a pakawanen a kunam? Ti kayatko a sawen, masapul nga aglabas iti dakulapko. Babaiem? Ania pay ngay? Masapul nga iparanud ti kinataer. Saan koma met a kasta, Diego. Maasika met kadagiti babbai. Ubingka pay, ngem nagadun ti putotmo a panay inauna. Saan a bali a, ta immalada kaniak a nataer. Ngem ti saludsod, aminda kadi ket ik-ikkam iti sustento? Kua, diak met ammo ti ayanda. Isu nga uray ambisionmo ti agbalin a platoon leader, dayta ugalim ti manglaplapped. Ha? Naimbag laengen, ta awan ti agreklamo kadagiti higher-ups tayo. Nalawa met daytoy a restaurant. Imbag la ketdin ta nakastrekta a kas serbidora. Agawaanta ti mangpunas kadagiti lamisaan. Madamdama, adu kano ti umay mangan ditoy. Adda kano pay soldado nga umay mangmangan ditoy. Dakkel kano ti sueldo ti soldado. Apay koma no dakkel? Narigat ti biag ti soldado. Kasla nakakali ti maysa a sakana. Ngem no maawanan gasat, dakkel ti maala ti pamiliana. Ay, no siak, diak kayat ti mabalo a dagus. Ngem no isu ti gasat, awan mabalin. Ay, adda koma soldado a mailaw-an kaniak. Ay, awan lat dimo sasawen. Daytan ti kunada a rupat kuarta. Uray ania ditan, basta adda magimulak no siak. Adda maited a break. Mabalinyo ti rummuar. Ngem agsublikayo met la a dagus ditoy kampo. Dayta ti kanayon nga ur-uraymi, sir. Ngem saankayo nga agkampante. Agridamkayo latta. Ta ditay ammo dagiti kabusor. Dika agdanag, sir. Kanayonkami a nakasagana. Saan a basta agpasiar ti aramidenyo. Agsiputkayo kadagiti nakadidillaw ti tignayna. Wen, sir. Idauluak dagiti kakaduak. Dika agdanag. Uy, makitam kadi dagiti umuneg? Soldado met. Wen ngarud, nagtagiarmasda. Manganda ngata? Alangan nga umayda laeng agtugaw. Asitgak man diay natar. Damagek no ania ti orderda. Sige, ta mapanak met iti ayan dagiti dadduma. No manganda amin, medyo adu ti serbiantayo. O di nasayaat, tapno adu ti customer-tayo. Makitam kadi ti umasideg a balasang ditoy ayan ta lamisaan? Wow, nagpintas. Kursonadak. Pre, puwera ti kaing-ingas ni baketko, a. Saan kadi nga imbagak a no kaing-ingas ni baketko, saanko a pakawanen? Ipabus-oymon kaniak, ta adda metten asawam. Agarem ta adu, a. Ket no asino ti kayatna kadata, isu ti nasuerte. Apay ngamin nga agaremka pay laeng, ket addan asawam? Dika nagdamag. Adda itan. Sir, adtoy ti menu book, a. Oh, daytoy ti orderko, ading a napintas. Dakayo, sir. Ania met ti orderyo? Agpadakami laengen iti order, miss. Okay, sir. Sige ngarud. Anusanyo bassit ti aguray, ha? Ay, kaing-ingas la unay ti asawak. Nagpintas. Kaasiam koma met dayta a babai. Saanmo koma nga inayon kadagiti pinagsangitmon. Ipasiguradok kenka, agtinnag dayta a babai kadagiti dakulapko. Apay a sabali ti isemmo? Nataer diay maysa a soldado. Diay kasasaom itay? Medyo nataengan met. Amangan no adda asawana. Sigurado nga adu ti kuartana daydiay. Uray adu ti kuartana, no adda asawana. Masapul nga agpraktikaltayo ita. Ha? Kayatmo ti agbalin a kabit basta adda kuartana? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta simmadut ni Nicole iti trabaho iti away, inawisna ni Melba a gayyemna, ket napanda iti siudad. Nakastrekda ngarud a kas serbidora iti restaurant. Iti sabali a bangir, babaero ni Diego a soldado. Idinto ta nasingpet ni Cristobal. Nairana a ti naidestinuanda a siudad, ket iti met la lugar a pagtrabtrabahuan da Nicole ken Melba. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sigurado nga adu ti kuartana daydiay. Uray adu ti kuartana, no adda met asawana. Masapul nga agpraktikaltayo ita. Ha? Kayatmo ti agbalin a kabit basta adda kuartana? No isu ti pakagin-awaan iti rigat. Ngem saankayo met unay a marigrigat a. Ta adda met daga a gamgamuluenyo. Ay, nagrigat ti agtrabaho iti daga. Diak maanusan. Ngem saan a nasayaat nga agbalinka a kabit ti adda asawana. Ay, nagadu dita a kabit. Ngem basol dayta, ta maikaniwas iti linteg ti tao ken linteg ti Dios. Mabalin kadi manen a rummuarkami, sir? No rummuarkayo, saan a pasiar ti makagapu. Inkay agwanawan iti ayan ti pagserkan nga aggapu iti ruar. Wen, sir. Saan a bale. Awan pay awag dagiti kakadua iti ruar. Masapul nga adda latta kadua ti tunggal maysa kadakayo. Awan ti agmaymaysa, ta ditay ammo ti mapasamak. Yes, sir. Awan unay ti umadayo. Masapul nga addakayo iti naituding nga oras nga kaaddayo ditoy. Uy, adda manen ti nataer a soldado. Asitgak a dagus. Uy, saanmo met unay nga ipadlaw a magagaranka no makitam nga umay ditoy restaurant. Innak met la damagen no ania ti orderna. Ngem madlaw met unay, agdardaraska a mangsabat. Awan dakesna, friend. Ammom metten ti ambisionko. Ti agbalin a taga-siudad. Kasano no saan a taga-siudad dayta a soldado? Ken tay kunakon, amangan no adda asawana. No adda asawa, adda met mistress. Ay, saan a nasayaat ti agbalin a mistress? Ikagumaak ti agbalin a nasayaat a mistress tapno siakto ti kaykayatna. Ha? Mapanak idiay siudad. Kayatmo kadi met ti sumurot kaniak? Ania kadi ti aramidem idiay siudad? Adda la mapanko gatangen. Nalaklaka ngamin idiay, ngem dita ili. Kasla mapan met laeng a ta diay ngay pagplitem. Ngem makapasiarak met idiay. Dimo kadi mapan kitaen ti anakmo? Mapanakto no adda kuartak. Awan pay ngamin kuartak ita. Sadino kadi a banda ti ayan ti boarding house da aya? Idiay kano kalye Lapu-Lapu. Diak pay napnapan idiay. Idiay met a banda ti ayan ti kabagiak. Kasta kadi. Sarungkarakto ti anakko, inton adda kuartak. Talaga kadi nga ipaypaysom nga armen ni Nicole a serbidora? Mangkitakan iti sabali nga armem. Para kaniak laeng ni Nicole. Saan koman, bro. Kaasi met ni Nicole ken ti asawam. Apay koma kaasida. Nagasatda ketdi a ta mairanudda iti kinataerko. Ngem adun a babbai ti naglabas kenka. Nalipatam sa metten. Adda baton balani ti dakulapko no maipapan iti babai. Bro, para kaniak koma laengen ni Nicole. Dimo kadi madlaw a naragsak ni Nicole no makitanak? Sigurado a kayatnak daydiay, bro. Amangan no sikogam manen, saanmo panawan. Saan siguro itan. Asawakto no addatayo ditoy. Asawak met ni Aida, inton agsublita idiay lugartayo. Kiddawek man, balasangko, a no adda sangailiyo. Ditoy koma salas ti pangsangailianyo. Ay, wen, nana, matungpal ti pagayatanyo. Ay, nasayaat no kasta. Nakitak ngamin ni Nicole a nagpastrek iti sangailina iti siledyo. Sapay soldado. Ibagakto dayta kenkuana, nana. Saan a bale no kabagianyo. Ngem no saanyo nga am-ammo, narigaten. Ditay ammo no ania ti adda iti panunotda. Pudno ta kunayo, nana. Ken saan nga amin a soldado ket nasayaat ti kababalinda. Wen, balasangko. Isu a saankayo nga agtalek a dagus kadakuada. Imbaga ni Nana Selena nga idiay kano salas ti pangawatam iti sangaili. Kayatna a sawen, bantayannakami iti sangaili. Dinakayo met siguro bantayan. Ngem maymayat ngamin nga agpayso no iti salas ti pangsangailiam, saan nga iti siledta. Istrikto a baket. Saan kadi nga imbaga diay agnagan iti Chris nga umaynaka pasiaren? Wen, ngem imbagak a saan. Ni Diego ti kayatko. Natatael. Ngem, kasla nasingsingpet met iti panagkitak ni Chris. Ngem nalaad met ngarud. Saanko a kursunada. Ngem nasingsingpet. Saan a presko a kas ken ni Diego. Adda ibagak kenka, ket pangaasim ta idanonmo ken ni Nicole. Ania kadi daydiay? Apay a saan a sika ti mangibaga? Kanayon met a makauna ngamin ni Diego no umaykami ditoy. O sige, ibagam ta dumngegak, ket idanonkonto kenkuana inton makaawidkamin iti dagusmi. Ibagam a saan koma nga aglaw-an ken ni Diego. Adun ti putot ni Diego. Panay inauna. Kunakon ket. Ngem, adda kadi legal nga asawana? Adda. Aida ti naganna. Addan putotna ken ni Aida. Puera dagiti putotna iti agduduma a babbai iti amin a pakaidestinuanmi. Nataer ngamin ket, isu nga adu ti maay-ayo kenkuana. Ngem saan nga amin a nataer ket makaay-ayo ti ugalina. Husto ta kunam, adda met nalaad a mayat ti ugalina. Agpayso pay la ti atapko nga adda asawa daydiay a Diego. Nakaammoam met. Pammadakesda la siguro. Aida kano ngarud ti nagan ti asawana. Adda kano putotna. Puera pay dagiti putotna kadagiti nagduduma a babbai. Damagekto man kenkuana. Masiguradok a saan a pudno dagita. Sakbay a paisagmakka, siguraduem pay ti amin. Amangan no agpayso met ti impadamagda kaniak. Aramidek met ti amin tapno siak ti pangipaayanna iti amin nga atensionna. Lipatem ketdin, ta addan asawana. Sayangen a no lipatek. Ay-ayatek ni Diego, friend. Kayatmo a sawen? Sinungbatamon? Saan pay met ketdi. Ngem awan papananna no di kasta. Oh, apay a nalidayka? Adda kadi parikut, Chris? Indanonmo kadi ti imbagak kenka? Wen. Saan met a mamati ni Nicole. Kaawatan nga agayat iti babaero a gayyemko. Pagkunaam met nga agayat? No ti tao ket dina makita ti madi nga aramid ti ay-ayatenna, kaawatan a bulag daytoy gapu ken ayat. Bay-am, padasek a bagbagaan ti gayyemko tapno saan a maisagmak. Ti dumngeg iti pammagbaga, nasayaat ti pagbanaganna. Kasano ngarud no dina tungpalen ti pammagbaga? Agbabawinto, ngem naladawen ti amin. Ania ti makunam ita, bro? Masiguradok a sungbatannakon ni Nicole. Ay, adda man ngarud pagsangitemon. Inton mayalistayo ti destino, kaska man la nangpanawen iti murengmo. Unay ket ta mangpanawen iti mureng. Ala, saankan nga agliday. Adu met dita ti babbai, a. Nasingpet met ketdi ni Melba, ken napintas. Ay, ket armemon, a, bro. No dika pay la agkuna, iramankon. Nalabeska met. Apay a nalabes a kunam? Ibagbagak ngaruden nga aggunaykan. No makita ti sabali a kaduatayo, ay sus, unaandakan, a. Naemma ken nasingpet ni Melba. Agridamtayo. Adda nakalap ti intelligence nga adda kano nalimed a grupo dagiti rebelde. Ania aya ti kayat dagita a rebelde? Bombaentayo sa ket idan, a, sir. Narigat met a bombaentayo latta ida. Ta adu ti mairaman a sibilian. Agsaganatayo. No adda madlawtayo a nagtagiarmas, siputantayo ida. Ay, ditay man ngaruden makadiskarte iti balasang no kastoy. Agsipsiputtay manen iti kabusor. Dayta ti nakaibaonantayo ditoy. Saan ket a ti dumiskarte iti balasang. Ni sir met. Pasetna amin dagita. Saan a naragsak ti lubong no awan ti kasta. Kasano ngata no agtutulag amin dagiti babbai a linuklukom ket darupendaka? Adayo a mapasamak dayta, ta dida agaammo. Sungbatannak metten a, Nicole. Sungbatam ti idardariragko kenka. Maikarim kadi a dinak baybay-an? Apay koma a baybay-anka ngay? Napudnoak unay kenka. Damagko ket adda kanon asawam. Dimo patpatien dayta. Apalda laeng. Adda la nakailaw-anak a nangpikot kaniak, ngem saanko nga ay-ayaten. Apay ngarud a naputotam no saanmo nga ay-ayaten? Kua, binarteknak. Ket daydiay, diak ammon ti napasamak. Kasta kadi? Ket, ikasarnak kadi met laeng? Wen a, iti amin a simbaan. Basta sungbatannak, ha? Mabalin aya met ti kasta? Sinungbatamon daydiay a Diego? Wen, dakamin, friends. Ay, apay a dika man la nagpangadu a nangsungbat kenkuana? Kas iti kunana, nailaw-anda kano laeng. Dimo ammo no pudno dayta nga ibagbagana kenka. Mas patiek ni Diego. Umapal laeng ti mangibagbaga nga addan asawana. Sapay koma ngarud ta pudno nga awan pay asawana. Patiennak, friend. Dayta ti imbagana kaniak. Ken, inkarina a dinak kano baybay-an. Ay na, friend. Adu dagiti tao a nalaing nga agkari. Ngem saan a kasta ni Diego. Inawisnak ngarud nga ag-date kami inton madamdama. Sika kadi dayta masabatko, Nicole? Asino dayta mangsalsallabay kenka? Addakayo ditoy siudad, Nana? Adda kabagiak ditoy a kalye. Uy, sabalin sa met ti nasarakam ditoy siudad. Ni, ania ngay koma, Nana? Kunak ba no trabaho ti immayam ditoy? Ngem apay ngay nga adda met kasinsinnallabaymo? Nana, adda trabaho. Serbidora iti maysa a restaurant. Ah, kasta kadi. Sadino ditoy ti pagkaskasiraanyo? Diay berde a balay, Nana. Dayta man ni, o. Ah, ay, kasta kadi. Ala, ituloyyo ti agpasiar, ta agawidak metten idiay awaytayo. Sige, Nana. Nagturogam idi rabii? Apay a dika simmangpet ditoy up-upaanta a balay kalpasan ti date-yo ken ni Diego? Ay na, friend, saanmon a damagen no sadino ti nagturogak. Adu dita ti mabalin a pagturogan. Kaduak met ni Diego. Ania? Nabiitkayo pay laeng, simmurotkan kenkuana? Awan ti rumbeng a pagdanagak. Agkasarkami kano no maurnos ti amin. Kasano ngarud no adda gayam inkasarna a sabali? Apay aya nga ipapilitmo nga adda asawana? Awan kunak la ngaruden. Ay, wen gayam. Nasabatmi idi kalman ni Nana Mara. Ania? No nakitanakayo ken ni Diego, sigurado a maammoanda idiay lugartayo nga addan kade-date-mo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan la unay ni Nicole no mapan ni Diego iti pagpapaayanda a restaurant. Idi agangay, nagarem ni Diego ken ni Nicole, ket sinungbatan met a dagus ni Nicole nga uray adda nakaibaga kenkuana nga adda asawa ken putot daytoy. Nasair met ti rikna ni Cristobal iti naammoanna. Idi napan nag-date da Nicole ken ti kaayan-ayatna, nasabatda ni Nana Mara. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay aya nga ipapilitmo nga adda asawana? Awan kunak la ngaruden. Ay, wen gayam, nasabatmi idi kalman ni Nana Mara. Ania? No nakitanakayo ken ni Diego, sigurado a maammoanda idiay lugartayo nga addan kade-date-mo. Ha? Ay, sigurado la ketdi nga iwaras daydiay a baket. Amangan no pagawidenda ta adi naoras. Sikanto met ngamin. Uray pagawidendata no dita kayat, maipapilitda kadi? Saantan nga ubing tapno sumurotta latta iti kayatda. Imbag ta nasabatka, Debra. Adda nasken a maammoam. Ania kadi dayta? Kasla importante. Naggapuak idiay siudad idi kalman. Nakitak diay anakmo nga adda mangsalsallabay kenkuana. Apay a salsalabayenda? Masakit ngata? Nasalun-at. Ti kayatko a sawen, lalaki ti kasinsinnallabayna. Saanna kadi a kadua ni Melba? Awan met a nakitak ni Melba. Isu laeng ken ti lalaki a mangsalsallabay kenkuana ti nakitak. Kaanoka kadi manen a mapan idiay ta umayak man met? Ay, diak pay ammo no kaano. Bay-am, ta inton mapanak, ibagak kenka ta agkuyogta. Sige, innakon ta agdardarasak. Adda pay papanak. Ditakan. Jesus! Sabali ngaruden ti nasarakan ti loko nga ubing. Ay na, mangibabain! Agmaymaysakan sa manen dita siledyo, Basang. Wen ngarud, Nana. Napan manen nagpasiar diay gayyemko. Panagkitak ket dakkel ti nagbaetan ti edadda iti daydiay a lalaki. Ubing ni Nicole a maidilig idiay lalaki. Wen ngarud, Nana. 10 a tawen ti baetda. Ay, awan met ketdi dakesna a. Ti laeng madi, dina pay unay am-ammo daydiay a soldado. Wen ngarud, Nana. Dayta ti ibagbagak, ngem dinak met denggen. Nataer ngamin ket daydiay a soldado. Kaaduanna a nataer ket kamaten dagiti babbai. Isu ngarud, Nana. Uray koma no awan asawana. Agsaganakayo! Adda kano nakastrek a rebelde. Adda nakakita a nagnada iti imburnal nga awan danumna. Sinurodda ti pagnaan ti danum no kasta agtudo. Serkentayo kadin ti imburnal, sir? Men, move! Agsinnuportatayo. Basta agsenyasak, agarudoktayo a mapan kadagiti sinkholes nga agturong iti imburnal iti sirok ti kalsada. Sigurado, idiay ti limed a pagpagnaanda. Yes, sir. No iti sirok ti ayanda, tinnagantay la ida iti bomba. Awan ti agdardarasudos. Siguraduentayo pay nga umuna. Adu la ketdi ti madadael a kalsada no agdarasudostayo. Matarimaanto met laeng, sir. Tapno maparmek dagita a managdakdakes. Ala, dagiti nabibileg nga armas ti alaentayo. Sige! Men, move! Ha? Ania daydiay? Ranipak ti paltog. Ay, sus, Apo. Amangan no adda kalaban dagiti soldados. Saan unay nga adayo ditoy daydiay, a? Ngem, apay a kasla uneg ti daga ti ayan ti ranipak? Kasano koma nga uneg ti daga? Kasla ngarud nababa a paset ti ayanna. Ha? Ay sus, maisagmakto ket dagiti soldadon. Ikararagta nga awan koma ti mapasamak kadakuada. Ni Diego a ti ikararagak. Saan koma met a kasta, a? Amin koma a mangisaksakit iti gimong, ikararaganta ida. Ay, dagitanto met a managdakdakes. Ikararaganta met ida, a sapay koma ta makapanunotda iti nasayaat, saan ket a kinadakes. Nangngegmo kadi ti damag iti radio? Ay, diak pay met nagdengngeg iti radio ta adda inaramidko. Apay kadi? Adda kano gubat idiay igid ti siudad. Sus, pakawanem. Adayo kadi iti ayan da Nicole? Asideg met idiay ayanda ti imbaga ti radio. Rinupak kano. Disgrasia sa met ti maganab ti anakko idiay siudad. Amangan pay no dinisgrasia ti nakitak a mangsalsallabay kenkuana, a. Imbagak ngamin a saanen a mapan. Impapilitna met. Ania ngay ita? Ay, kua, ay, diak pay kayat ti agpasiudad kadagitoy. Amangan no matamaanak iti kunada a nayaw-awan a bala. Ay, narigatan. Hello, Nanang. Nakaawagkayo met? Adda kano met gubat dita. Apay a dika pay la agawid? Saan met a ditoy ti ayan ti rinnupak. Adayokami, Nanang. Kasano no makadanon dita ayanyo? Agawidkayo ketdin. Saan a mabalin nga agawidkami, Nanang. Adda trabahomi. Mano met laeng ngay ti sueldom a kas serbidora? Pagbayadmo pay iti abang ti siledyo. Ay, Nanang, saankayo kadi nga agdanag. Agawidakto no agkasarkami iti kaayan-ayatko. Agyankanto kadi ditoy no addan asawam? Ay, saan a. Nagrigat ti biag dita Away. Dika kadi mabuteng no adda manen rinnupak dita? Nanang, mabalinmi met ti agpakni. Nangngegko ti saritaanyo ken ni nanangmo. Apay nga imbagam nga agkasarkayo? Ay na, friend, awan papananna no di agkallaysakaminto. Apay, imbagana kadi nga agkasarkayo? Saan kadi nga imbagana laeng sakbay a sinungbatam? Kua? Ibagananto, ta siak kano ti ay-ayatenna. Saan ket a ti pinutotanna. Sapay koma, ta iyawisna ti panagkasaryo sakbay nga agsikogka. Namin-anon a simmurotka kenkuana iti hotel. Naragsakak no kasdiay nga agpasiarkami. Igatangannak pay a no adda ipagatangko. Kasta a, ta nabiitkayo pay. Ngem inton bumaybayag, amangan no saanton. Ay na, saanka kadi nga agduadua iti kaayan-ayatko. Mariknak ti panangipategna kaniak. Agdennakami kano, pangur-urayanmi iti panagkallaysami. Adu ti nagsanud a kalaban, sir. Kasta ngarud, adda sekreto a tunnel iti ruar ti siudad. Talaga a loko dagidiay a managdakdakes. Planoda nga agawen ti siudad. Adda kano mangsupsuporta kadakuada a nabileg a tao. Talaga a managdakdakes dagita. Kayatda a tagikuaen ti saanda a kukua. Isu ngarud nga addatayo a mangsalaknib iti bukodtayo a pagilian. Padatayo met ida a Pilipino, ngem sabali ti ugalida. Tagikuaenda ti saanda a kukua. Kumustakayo ngay nga agkakadua? Awan kadi ti nadangran kadakayo? Awan. Adda ngamin iti uneg ti imburnal dagiti kalaban. Imburnal? Apay nga iti pay imburnal? No saan a panagtutudo, awan ti danum iti imburnal. Adda inaramid dagiti kabusor a tunnel iti uneg ti imburnal. Kasanoyo a naammoan? Adda sibilian a nangitiktik kadakami. Nakitana a naglibas dagiti kabusor, ket nagturongda iti kabambantayan. Nasiribda. Ngem nasirsirib ti nakakita a sibilian. Wen ngarud. Isu met la gayam a kasla adayo ti ayan ti ranipak, ta iti gayam ngarab ti imburnal ti ayanyo. Imbag ngarud, ta adda nakatiktik kadakuada. Ket ita, mabutengdan a magna pay iti imburnal. No saanko a napuntaan ti loudspeaker, ditay koma naduktalan a nakarecord laeng gayam ti rannipak ti paltog. Wen ngarud, sir. Nalaing iti kalokuan dagiti managdakdakes. Kunak ketdi no pudno nga armas dagiti agranipaken itay. Wen ngarud, inkabilda la gayam tapno makalibasda. Ket inton maminsan, awagantayo amin dagiti kakadua, ta bantayantayo amin nga exit points da. Gaburantayo ket koma amin ida no mabalin, tapno mapupokda iti uneg. Ammoda nga ammotayon ti sekretoda. Saanda siguron nga uliten ti sumrek idiay. Agsebbada ken patay no umunegda pay. Agalertokayo, kakadua! Adda kano kakadua dagiti naglibas a managdakdakes. Ket nagwarasda kano. Manen, kasano ngata a gibusan dagiti a managdakdakes? Ala, agsaganatayo ketdin. Mapalabantayo manen. Ania ket dagita a tattao? Awan ti mabalintayo. Dayta ti sinapataantayo. Ti mangsalaknib iti umili. Daytoy met ti rigatna iti trabahotayo. Iti aniaman nga oras, bala ti intay sarangten. Saan a bale, adda umay a kakaduatayo. Adu kanon dagiti managdakdakes. Nabayag siguron dagita ditoy. Saanda la siguro a nagpadpadlaw. Madlawmo kadi dagiti babassit a sabali a flag a naiwagayway iti agduduma a tawa iti pasdek iti asideg? Ania ti kayat a sawen daytoy? Diak maawatan. Amangan no dagiti kalaban dagiti soldado ti adda iti uneg. Ha? Ania ti aramidenta? Adda kaniak ti contact number ni Chris. Iyawagko man tapno ammoda. Kabusor kadi ti nangiwagayway? Nalabit. Flag ti rebelde siguro dagita. Nalabit a kayatda nga agawen ti pasdek. Adda man ngatan mapasamak a rinnupak? Iyawagko man no ania ti kunada. Amangan no rebelde nga agpayso dagiti adda iti uneg ti pasdek. O sige, agawaam ngarud. Hello, Melba. Nakaawagka met? Chris, inkayo man kitaan dagiti babassit a naiwagayway a flag iti pasdek iti abay ti restaurant. Ania? Babassit a flag, kunam? Wen, adda flag iti amin a tawa. Saan met ngarud a flag ti Pilipinas. Sige. Agyamanak iti inyawagmo. Ania nga ti aramidenyo? Adda kakaduami nga umay mangkita iti imbagam. No makumpirma a flag dagiti rebelde, pumanawkayon dita. Ha? Apay a pumanawkami pay? Sigurado nga adda mapasamak a rinnupak. Ha? Kasta kadi? O, sige, ibagak kadagiti kakaduak ditoy. Ala, iyawagko kenka a dagus no rebelde dagiti adda dita pasdek. Ania ti imbaga ni Chris? Adda kano umay mangkita. No flag dagiti rebelde, pumanawtayo kano ditoy. Ah? Gubat kadi manen? Wen kano, no rebelde ti adda iti uneg ti pasdek, ti nangiwagayway iti sabali a flag. Ay, kastoy gayam ti biag ti soldado. Agsebbada iti peggad aniaman nga oras. Ready, men, move! Rumaotayo manen! Yes, sir! Parmekentayo dagita a kabusor! Nakasaganakamin, sir! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naammoan ni Nana Debra babaen ken ni Nana Mara nga addaan kaayan-ayat ni Nicole idiay siudad. Iti sabali a bangir, naipasungalngal iti ranget dagiti soldados. Naammoan ngarud ni Nana Debra dayta, ket kayatna a paawiden ti anakna. Ngem saan a kayat ni Nicole ti agawid. Iti maysa nga aldaw, adu ti naiwagayway a flag ti rebelde kadagiti pasdek iti siudad. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ready, men! Move! Rumaotayo manen! Wen, sir! Parmekentayo dagita a kabusor! Nakasaganakamin, sir! Umunaka, Diego! Suportarandaka! Bumallasiwka iti kalsada! Sumarunokami! Wen, sir! Adda kabusor idiay. Sika met ti sumaruno. Darasem! Wen, sir. Agdiretsoak iti pader iti asideg ni Diego. Imbag ta adda daytoy basement a nagpakniantayo. Medyo nabayag ti ranipak dagiti paltog. Addaan sa met bomba, ta napigsa metten. Kasano ngatan no adda mapasamak ni Diego? Sapay 2 a bulanen a diak nagsangaili. Ha? Kayatmo a sawen? Masikogka a dikayo pay nagkallaysa? Wen ngarud, kunak no saanak pay nga agsikog. Ay, dayta ket tay kunak. Dimo koma inuray a nagkallaysakayo sakbay a nakidennaka. Nalpasen ti amin, saanen a maibabawi. Di maysakanton nga ina nga awan asawana. Kasano no agpayso nga adda gayam asawa ni Diego? Ania? Ay, madama man gayam ti rinnupak idiay siudad. Nakaammuam? Kasta ti news iti radio. Adu kano ti rebelde idiay. Kayatda kano nga agawen ti siudad. Ay, kasano ngata ti anakkon? Kasda la siguro marabutit nga aglemlemmeng iti abut, a. Ay, napnapanto met ngamin idiay. No dimngeg la koma kaniak. Sapay soldadon sa met ti kaayan-ayatna. Soldado? Imbag a, no adda mabalin a pagyananda a dida mairaman. Kasano no simmurot iti soldado ket nairaman? Ay, na, saan koma met a. Ay, nailiklik iti trabaho ditoy away, ngem riribuk met ti napananna. Imbag ta adda daytoy basement ti balayko. Kasano ngay no awan? Wen ngarud, nana. Imbag laengen ta awan nakastrek a rebelde ditoy. Ti dakes, no agbayag daytoy a rinnupak, kasano no maibus ti abastotayo? Sapay awan pay kuriente, nana. Natamaan sa met ti linyatayo. Ay, wen la ketdi a balasangko. Ay, no maibus ti kakaisuna a kandilatayo, kasanotayo payen? No apay met ngamin dagita a rebelde, a? No ania la unay ti kayatda dagita? Mairamramantayo pay ketdin a sibilian. Kasanokami pay ngay a makaawid idiay lugarmi, nana? Ay, amangan no awan pay makabiahe, balasangko, ta madama ti rinnupak. Adu kano ngamin ti nakastrek a rebelde ditoy. Imbag laengen, nana, ta awan ti immay ditoy balayyo. Ayan ni Diego? Apay a diak makita? Saan ngata a kimmuyog kadagiti dadduma a kakadua idi nagtataraytayo, Commander? Kumlumka! Adda bomba! Agpatulidtan iti baba! Dandanitan, sir. Imbag ta nasiputak. Imbag ta saan a bimtak a dagus. Ayan ngata ni Diego? Dina ngata nasiputan ti nagturonganta itay? Padasenta a sublien no agkalma ti putokan. Ay, padasek nga awagan ti cellphone-na. Agawaam. Delikadon ditoy ayanta. Apay nga agtibtibbayo ti barukongko? Amangan no adda met ipasimudaag dayta a panagtibbayom, balasangko. Kasta ngata, nana? Asino ti nalagipmo a dagus idi nagtibbayoka? Ti ama ti sikogko, nana. Adda ngata dakes a napasamakna? Ay, ditay ammo. Ngem kunada a no asino kano ti malagipmo no kasdiay nga agtibbayo ti barukongmo. Adda iti peggad, kasta kadi, nana? Ay, no saan a pagsayaatan, amangan no pagdaksan, balasangko. Sapay koma ta pagsayaatan ngarud ti itden toy panagtibbayo ti barukongko, nana. Naawagam kadi ni Diego? Agriring ti cellphone-na, ngem saan met a sumungbat, sir. Sige. Suportaranka agingga makadanonka iti pader. Kalpasanna, suportarannak met, ta umayak met. Sige, sir. Tumarayakon. Sumarunoka metten! Sumarunoak metten! Naimbag ta saanka a natamaan, sir. Maysa pay a block ti tarayenta. Agsinuportata manen. Bareng makitata ni Diego. Sige, sir. Umunaak manen idiay. Agtultuloy kadi pay ti rinnupak? Wen kano, pasaray agpipinnaltogda. Inton kuan, sumardeng. Adu kadi dagita a rebelde? Ania kadi ti panggepda, ta makirangetda pay? Saan kano pay nga ammo ti bilangda, ta addada iti uneg ti agduduma a pasdek. Kayatda nga agawen ti pasdek. Bombaenda kadi ti pasdek nga ayanda? Kapilitan a kasta a, no dida pay la sumuko. Mairamanto ketdin dagiti sibilian. Ti anakko la unay. Ay, ket nagpaknida met siguron a. No awan la ket rebelde a napan iti paggigiananda a balay. Malisiam aya ti bomba? Dina met ammo a pilien ti rebelde ken sibilian. Saanda met a basta bombaen no awan rebelde. Sir, ni Diego. Ha? Dara, Dara! Adda tamana, sir. Sige, ipanta iti natalged a lugar. Ket agasanta ti sugatna. Dita maipan a dagus iti pagagasan, ta adu dagiti kabusor. Napukawna ti puotna, sir. Adu ti nagsayasay a darana. Ala, tulongannak. Ta first aid-anta ni Diego. Yes, sir. Naut-ot ti sugatko. Gapsutak. Ikkandaka pay iti agas a pangontra iti ut-ot. Dimo unay marikna ti sakit. Ala, atoy. Sige, tumarem daytoy. Wen. Kasano daytoyen? Agkapsutak. Di met mabalin nga ipandaka iti pagagasan. Adu pay ti kabusor iti aglawlaw. Ad-adda maisagmaktayo no rummuartayo ditoy naglemmengantayo. Amangan a maadasanak iti dara. Aganuska pay. Inton sumipnget, sigurado a makaruartayon ditoy. Nakaturogen ni Diego, sir. Napusiawen, gapu ta adu ti nagsayasay a darana. Immawagak metten iti medics. Bareng addada inton madamdama. Imbagak metten ti lokasiontayo. Sapay la koma ta umayda a dagus. Dua a sakana ti natamaan. Delikadon ti kasasaadna, ngem awan maaramidenna. Oh, madlawko met dayta, sir. Nareppetta nga agpayso dagiti tamana, ngem agsaysayasay latta ti darana. Oh, kaasi met ni Diego. Kasanon ti pamiliana? Wen ngarud, sir. Ay, makapuotan ni Diego. Imbag la ketdin ta immay a dagus dagiti medics. Nakadanontayon ditoy ospital. Kaasi met ni Diego. Nadangran dagiti sakana, ket masapul a maputed. Kasta ti imbaga ti doktor, sir? Inawagandan ti asawana tapno adda mangasikaso kenkuana. Umay kadi pay ditoy ti asawana? Wenno, idiayton ospital a pakayakaran ni Diego ti papananna? Agsasabatnanto iti ospital a pakayakaran ni Diego. Kaasi met ni Diego. Saanen a makasubli a soldado, ta maputeden dagiti sakana. Imbag laengen ta nagsanud dagiti rebelde. Makasublitayo met laeng iti sigud a trabahotayo. Ngem apay nga awan man la ti awag ni Diego? Amangan no makumikomda pay laeng. Idi man la umawag, tapno ammok met ti kasasaadna. Ammona kadi a masikogka? Saan, ta sorpresaek koma no ibagana nga agkallaysakami. Ngem ti saludsod, apay ngarud a dinaka man la awagan? Bareng umaydanto inton manglukat ti restaurant. Manglukattayo kano, kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Oh, kumusta? Apay nga awan ni Diego? Bambantayan ti asawana idiay ospital. Ha? Ospital? Ania ti napasamak kenkuana? Napaltogan ti dua a sakana, ket pinuteddan. Ha? Ay, kaasi met ngarud no kasta. Pudno ngarud nga adda kasamientona. Wen met, isu ti inawagan ti opisinami. Ket isu ti mangbambantay ita ken ni Diego. Sapay ninamnama ni Nicole nga ikallaysa ni Diego. Kasano koma nga ikallaysana? Ket adda la ngaruden asawana. Ayan kadi ni Nicole? Saan a simrek. Madi ti bagina, ta aginaw ngamin. Ania? Aginaw? Imbagak met ngamin kenkuana nga addan asawa ni Diego. Saanka koma a makmaklaat iti ibagak, ha? Pakiredem koma ti pakinakemmo. Ania dayta? Ibagamon. Immay ngamin ni Chris idiay restaurant. Imbagana a napaltogan kano ti saka ni Diego. Ket impanda idiay ospital. Ania? Sadino nga ospital ta mapanak? Saanka kano a mabalin a mapan idiay, ta adda idiay diay asawana. Inawagan kano ti opisina. Ania? Apay a saan a siak ti inawaganda? Agsipud ta ti kasamiento ti asinoman a soldado ti maawagan, aniaman ti mapasamak kadakuada. Ket kumustan ti kasasaad ni Diego? Saan kanon a makasubli kas soldado, ta naputeden dagiti dua a sakana. Ti met kasamientona ti mangawat iti benepisio gapu iti napasamak ken ni Diego. Ania? Ket siak, kasanoak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibaga ni Nicole ken ni Melba nga agdadagsenen daytoy. Kabayatanna, rinaut dagiti soldados dagiti rebelde, ket napaltogan ti dua a saka ni Diego. Napakaruan ti sakana, isu a kapilitan a maputed. Naidanon met ken ni Nicole ti napasamak. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ti kasamiento ti asinoman a soldado ti maawagan, aniaman ti mapasamak iti soldado. Ket, kumusta ni Diego? Saanen a makasubli kas soldado, ta naputed dagiti dua a sakana. Ti met kasamiento ti mangawat iti benepisio gapu iti napasamak ken ni Diego. Ania? Ket siak, kasanoakon? Ay, sapay masikogkan. Aganakka a balasang. Masapul a saan a mapaay ti ambisionko nga agnaed iti siudad. Ania ngarud ti aramidem? Kasano no aganakkan? Dika pilitan nga agawidkan idiay lugartayo? Sigurado nga agunget dagiti dadakkelko no maammoanda ti kasasaadko. Ania kadi ti pampanunotem? Nalidayka met. Malagipko ni Diego. Ditoykami a nagkita. Inarapaapko a babaen kenkuana, agnaedak ditoy siudad. Ngem ania ti napasamak? Adda met gayam asawa ti awanan bain a lalaki. Madi ngamin no agaramatka iti sabali a tao tapno magun-odmo ti ambisionmo. Uray ania a pamuspusan, aramidek. Saan kadi nga ad-adda a naisagmakka? Nagsikogka a di naoras. Awanan bain ngamin daydiay a Diego. Ngem, mangaramatak manen iti sabali. Napudno sa met ni Chris kaniak. Ania? Aramatem manen ni Chris? Apay ketdi a saan? Saan koma met a ni Chris. Nasingpet ni Chris. Ania? Apay a nalidayka met, balasangko? Kuna ngamin ni Nicole nga aramatenna manen ni Chris tapno magun-odna ti ambisionna, nana. Apay ngarud a malidayanka? Adda ken ni Chris dayta no paaramat kenkuana. Diak ngamin kayat a maisagmak ni Chris, Nana. Kasla maawatakon no apay a dimo kayat a maisagmak ni Chris, balasangko. Ania kadi ti ammoyo a makagapu, Nana? Agayatka ken ni Chris, balasangko. Ha? Saan met a, Nana. No isakitmo ti maysa a tao, kaawatan nga adda riknam kenkuana. Mapanak idiay siudad. Kayatmo kadi ti sumurot kaniak? Kaanoka kadi a mapan? Umayak man met. Saan met ngamin nga agawid diay anakko. Inton bigat, masapata tapno makadanonta a dagus. Ala man ngarud, ta innak mangala iti nateng, ta imbag la nga ipasabatko met idiay. Saan a bale, ta intudo kaniak ni Nicole ti boarding house da. Green ti pinturna. Padasek a pagawiden. Makapadanag met no adda madamag a rinnupak. Saan met ketdi a kanayon nga adda rinnupak idiay. Ne, dakayo met gayam, Nana. Imbag man ta nakaumaykayo ditoy siudad. Wen, balasangko. Ayan kadi ni Nicole? Adda idiay siledmi, Nana. Nakaidda. Madmadi sa met ti bagina. Aggurigor kadi ti anakko, basang? Saan, Nana. Ala, umaykayo ta mapantayo iti ayanna. Ala man ngarud, mailiwak pay ket kenkuanan. Asino kadi ti kaduayo nga immay ditoy? Ay, ni Mara, ngem adda kano papananna. Insurona laeng ditoy, sa napan met laeng idiay papananna. Umaykayo ngaruden, ta mapantayo iti siledmi, Nana. Nanang, asino ti kaduayo nga immay ditoy? Kasano nga ammoyo ditoy? Insuro ni Mara. Adda kadi rikriknaem ta nakailadka met? Ay, awan, Nanang. Nabannogak la siguro, ta nagmalmalemak a nakatakder idiay restaurant. Agawidta laengen, tapno saanka nga agmalmalem a nakatakder. Diak kayat idiay Away, Nanang. Kaykayatko ditoy siudad. Apay kadi a dimo kayat idiay? Ket awan met unay adu a trabahom. Awan ti pagsueldoan idiay, Nanang. Awan makukuarta. No kayatmo ti kuarta, inka makitangdan a. Ay, diak kayat ti agmalmalem nga agkainaran, Nanang. Debra, agawidta kadin idiay Away? Dimo met kadua ni Nicole. Kunak man no iyawidmon. Saanna met a kayat ti agawid idiay Away. Kaykayatna kano ditoy. Ti kinawan siguro ti pagsueldoan ti saanna a pangayatan idiay lugartayo. Dayta met ti rasonna. Saanko met ngarud a mapilit. Ania pay ngay? Inta ngaruden idiay terminal ti bus a. Wenen a. Kunak no mayawidko ti anakko, ngem saan met. Ket umaykanto manen ditoy siudad nga umiliw kenkuana. Ay, ania pay ngay no di kasta? Saan a kas idi a naka-heightened alert tayo. Mabalinen ti rummuar. Basta saan nga iti ruar ti siudad. Inta man met mang-restaurant, sir? Iti restaurant a kanayonyo a papanan idi ken ni Diego? Wen, sir. Serpatek man diay maysa a serbidora idiay. Nasingpet ken napintas. Ikagumaam ngarud a, bareng makaasawaka metten, tapno adda pakidayaan. No kayatnak la ketdi, maysakanto a ninong a, sir. Areglado. Dayta la gayam. Uray tumulongak pay iti gastos. Nagmayaten ngay no kasta, sir. Adda mangtulong kaniak iti gastos. Isu nga ikagumaam. Nabayag bassit a dika im-immay ditoy restaurant. O sige, agtugawkayo. O, adtoy ti menu book. Agyamankami. Awan aniamanna, sir. O, Chris, kumustaka? Kastoy latta. Kumustaka met, Nicole? Kastoy latta met. Ita ta awanen ti rebelde, Mayaliskayo kadi manen iti destino? Urayenmi no ania ti order iti ngato. No awan ti order, ditoykami pay. Nasayaat met no agyankayo pay ditoy. Nataltalged met laeng ti siudad no addakayo a soldado. Kayatyo kadi ti kaaddami? Permian, kasanokami koma no awankayo? Tinagikua siguron dagiti rebelde ti dadduma a pasdek. Diak makita ni Melba, eh. Ayanna kadi? Tumultulong idiay kusina. Nagbakasion ngamin tay kusinero. Ammom kadi nga idi addaka ditoy kusina, immay da Chris. Kasta kadi? Sika ti nagserbi kadakuada? Wen a, ta inayabannak. Ay na, nagragsak pay a makisarsarita kaniak. Bareng isu ti pakabuklan ti ambisionko. Ay. Apay aya nga aramidem nga abalbalay ti ayat gapu iti ambisionmo? Siempre, tapno matungpal ti ambisionko, ti arapaapko. Immuna, naisagmakka ken ni Diego. Masikogka payen. Saanen ita. Nini, apayen? Kanayonka metten nga aguyek. Apay ngamin a dika mapan agpadoktor? Ay, adayo pay iti bagis daytoy nga uyek. Nakalang-abak la siguro iti agduduma nga asuk idi adda rinnupak. Imbagada met ngamin idi nga ag-mask tayo. Dika met nag-mask. Ay, masikuranak ngarud a kanayon a naka-mask. Hello, Diego. Kumustakan? Kastoy latta, bro. Nakatugaw iti wheelchair. Maladingitanak para kenka, bro. Ngem ania ngarud? Saan a bale. Ta saankayo met nga agrigrigat iti pamiliam. Wen met ketdi. Ngem duma latta no kumpleto ti saka. Makapanka iti kayatmo a papanan. Wen met ketdi a, bro. Kasanokayo met dita, bro? Awanen dagiti rebelde idi simmangpet ti reinforcement. Nagbutengda met laeng. Agyankayo kadi pay dita? Nalabit, awan pay ngamin ti order iti ngato nga umaliskamin. Kasta pay, bro. Umawagakto manen. Bye. Oh, aldawen. Apay a dika pay la nakarubbuat? Intan a idiay restaurant? Nagdagsen ti barukongko. Aglaladot. Saanka kadi a sumrek? Ay, bareng makaumayak inton malem. Kani, marigatanak iti panagsikogko. Uyekkanto met ngamin nga uyek. Kaduantan iti doktor. Iturogko laeng daytoy, mayaten. O sige, maturogka ngaruden, ta mapanak metten iti restaurant. O sige, ta umayak inton malem. Ni, sika met gayam dayta. Apay, Melba, dinak kadin mabigbig? Nakangato ngamin ti basbasaem a menu book. Nakalinged iti rupam. Kunak la ketdi no dinakon mabigbig. Nakapilika kadin iti orderem? Wen, daytoy man, o. Awan sa met ni Nicole? Awan. Kunana nga inton malem a sumrek. Kasta gayam. Mabalin kadi ti umay pumasiar idiay boarding house-yo? Mabalin latta, a. Adda idiay ni Nicole. Dika met simrek itay. Umay kano pumasiar ni Chris ditoy inton madamdama. Ha? Umay pumasiar? Ay na, imbag man. Agsaganaak tapno napintasak iti imatangna. Sige, urayem ngarud. Nabannogak ngamin. O sige, ta urayek ni Chris ditoy salas. Kumarkaron sa met dayta uyekmo. Ken madlaw a kimmuttongka. Ah? Madlawen ta tianmo. Wen ngarud, saanen a mailemmeng ti tianko. Sapay sigud nga adda bilbilko. O sige, ta mapanakon dita siled. Ania ngata nga oras nga umay ni Chris? Diak ammo no ania nga oras. Urayem lattan. Imbag man ta immayka pimmasiar ditoy boarding house, Chris. Ne, apay? Imreska met? Ah? Maymayat ketdi a tapno sexy. Sexy a masikog? Ania ngata ti kinautna iti bulsana? Face mask. Ayan kadi ni Melba? Mabalin kadi a pakiayab? Sige, ta innak ayaban. Agyamanak. Nag-face mask ketdin iti sangok idi naguyegak. Dioske, kaariaknak kadi ti loko. Ha, sinalbag dayta a Chris. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ayan kadi ni Melba? Mabalin kadi a pakiayab? Sige, ta innak ayaban. Agyamanak. Nag-face mask ketdin iti sangok idi naguyegak. Dioske, kaariaknak kadi ti loko. Ha, sinalbag dayta a Chris. Addanto aldawmo kaniak. Inton kuan, saankon nga inay-ayaban ni Melba. Hay, suronkon! Ni, addaka metten. Awan kadi pay diay sangailim? Ha? Salbag daydiay a Cristobal. Awan met, saan nga immay. Ni, kunana met nga umay. Amangan no adda laeng nakataktakanna. Hay, uray saanko a makitkita daydiay a Cristobal. Awan nasakit a bakrangko. Ha? Adda kadi basolna kenka? Apay a kasuronmo diay tao? Diak kayat a kasango ti laad a tao. Saan met unay a nalaad diay tao. Nagsingpetto pay. Oh, aginsisingpet a no adda kayatna. Ngem, ania ngay ti ammok? Ha? Manipud nagbalin a customer idiay restaurant, awan pay nakitak a madi nga aramidna. Diak ammo kenkuana. Nay, agmaymaysaka met ditoy salas, barok. Awan kadi da Melba? Napan inayaban ni Nicole. Ngem, awan metten, Nanay. Sige, ta siakon ti mapan mangayab ken ni Melba. Adda itayen, nakitak a simmangpet. Agyamanak, Nana. Itay pay ngamin a napan inayaban ni Nicole. Ala, agurayka laeng dita, barok. Madamdama, umayen daydiay. Nana, madamagko man laeng. Adda kadi sakit ni Nicole? Ay na, manipud diay rinnupak ti rebelde ken soldado, nangrugin daydiay, barok. No kasta, nabayagen daydiay nga uyekna. Wen a, barok. Dina met ngamin kayat ti mapan agpakita iti doktor. Melba, ilukatmo man ti ridaw ti siledyo. Mabiit laeng, Nana. Ania kadi ti maipaayko, Nana? Itay pay ni Chris dita salas. Apay a dika rummuar? Ha? Ni, adda met itay ni Nicole dita ruar, Nana. Dina kadi nakita? Saan met ket a ni Nicole ti sarungkaranna. Sika. Ha? Imbagana kadi, Nana? Ti ammok ket ni Nicole ti sarungkaranna. Imbaonna kano ni Nicole a mangayab kenka. Saan kadi nga imbaga ni Nicole? Saan met, Nana. Awan imbagbagana. Ay, rummuarka ketdi ditan. Itay pay nga agur-uray diay tao dita salas. Kunak no ni Nicole ti pasiarem a kunam. Isu nga imbagak met kenkuana. Imbagak kadi a ni Nicole ti sarungkarak. Sakbay nga imbagam nga umayka sumarungkar, ni Nicole pay ti dinamagmo itay idiay restaurant. Dinamagko laeng ni Nicole, ta nadlawko a kanayon a lumangan iti trabahona. Kanayon ngarud a maulaw, ken agkakapsut, sa aglaladot pay. Allukoyem nga agpadoktor. Amangan no ania daytan. Masiguradok a no sika ti mangibaga a mapankayo iti doktor, naparpartak pay ngem alas 4. Wenannaka a dagus. Narigaten. Amangan no ibagana a siak ti ama ti sikogna. Melba, mabalin kadi nga inta met agpasiar kalpasan ti trabahom? Ha? Sadino koma ti pagpasiaranta? Sika ti agpili no sadino. No ania ti kayatmo, kayatko metten. Kayatmo kadi ta awisek met ni Nicole? Amangan no kumaro ti angkitna. Makabasolta pay. Apay ngay nga ibagam nga adda angkitna? Doktorka kadi? Saan kadi nga angkit ti awagda iti kasdiay? Kanayon nga aguyek? Saantayo pay nga ammo no ania daydiay. Imbag no mapan agpakita iti doktor, tapno maammoantayo no ania ti sakitna. Basta, inta agpasiar kalpasan ti trabahom. Umayka sukonen ditoy. Sige, matungpal ti kalikagummo. Agyamanak, Melba. Sungbatannak metten a, Melba. Napudnoak kenka. Saan kadi a ni Nicole ti ay-ayatem? Isu ngamin ti immuna a nakitak idi. Ngem, sika gayam ti talaga nga ay-ayatek. Dinak kadi lukuen a kas iti panangluko ni Diego ken ni Nicole? No sungbatannak, agkallaysata, sakbay a mayaliskami iti destino. Ha? Kallaysa a dagus? Tapno mamatika a napudnoak kenka. No kayatmo, kasaritakon dagiti dadakkelmo. Sige, sungbatanka. Ngem saanta pay nga agkallaysa a dagus. Ha? Agpayso kadi? Sungbatannakon? Dika kadi mamati? Pues, no saanka a mamati, ibabawik ngaruden. Saan a. Ay na, nakaragragsakak. Sinungbatannak met laengen. Oh, kaano ti ipapanmi idiay balayyo? Ta pagsasaritaantayon ti kallaysata. Agurayta pay met a iti sumagmamano a bulan. Ha? Kasungsungbatko pay laeng kenka. Agkallaysatan a dagus. Hello, Diego. Kumustakan? Hello, sir. Imbag ta didak pay la nalipatan. Sika met. Mabalin aya met a malipatandaka, ket nabayagtayo nga nagkakadua. Addan sa ket napateg nga ipadamagmo, sir. Dandanin sa a mangasawa ni Chris. Diay serbidora nga agnagan iti Melba ti kayan-ayatna. Kasta kadi, sir? Idanonyonto ti kablawko, sir. Areglado. Dayta laeng ti ipadamagko kenka. Bye. Kaano kadi manen ti ipapanta idiay siudad? Kayatmo kadi manen ti agpasiudad? Wen koma, kailiwko manen ti anakko. Apag-isu, mapanak inton bigat. Di agkuyogta. Wen, ta awan kano metten ti bakbakan idiay siudad. Wen, ta nakapanaw kanon dagiti rebelde. Nasayaat met. Nakaam-amak no kasdiay nga adda mapasamak a rinnupak. Imbag a, ta saan nga amin a pasdek ket sinerrek dagiti rebelde. Dagiti laeng kursonadada a pasdek ti sinerrekda. Papanam kadi, malemen a. Adda date mi ken ni Chris, ngem mabiitkami laeng. Saankami nga umian iti papananmi. Dakayon ken ni Chris? Sinungbatakon, ta nagdagullit met ngamin. Kasta kadi? Ala, kumaro manen ta uyekmo. Madi daytan a. Inka agpakitan iti doktor. Mapanakto. Kasla kanayonak pay a mabannog. Nabayag ngaminen dayta nga uyekmo. Binaybay-amto met ngamin. Kimmuttongka, ngem dakkel ti tianmo. Masikogka? Pakawanennak, nanang. Masikogak nga agpayso. Ay, karanggandiang. Ayan ti ama ti sikogmaw? Maysa a soldado, nanang. Sabali pay dayta uyekmo. Ayan ti nakasikog kenka? Adda asawana, nanang. Diak ngamin ammo nga adda asawana. Nagsagmakka la ket ngarud. Dayta kadi ti nasarakam ditoy siudad? Sorry, nanang. Didak koma ungtan. Ala, agsaganaka ta kaduanka iti doktor. Amangan no dakes pay ti mapasamak kenka. Ania ti imbaga ti doktor a resulta ti X-ray? Adda kano tama ti barak, nanang. Masapul kano a presko nga angin ti malang-abko. Kasapulan nga agawidka idiay away. Ta presko a kanayon ti angin idiay. Awan ti polusion. No mabalin, diak kayat ti agyan idiay away. No saan a gapu iti ambisionmo, saanka a nasikogan, ken saanka a naaddaan iti kasta a sakit. Nakalang-abak iti madi a chemical idi adda rinnupak ti rebelde ken soldado. No addaka idiay away, awan koma dayta. Sapay nagadu ti reseta ti doktor nga agas. Naibaga ni boss iti restaurant a sumargengka pay kano, aginggana a dika makaanak ken maimbagan. Kayat ni boss a sumardengak nga agtrabaho? Ladingitek, ngem kasta ti imbagana. Amangan kano no pumanaw dagiti customer no adda aguy-uyek iti restaurant. Kasta ti imbaga ni boss. Ania pay ngay ti serkak ket masikogak metten? Isingasingko a tapno maimbaganka, agawidka pay. Ta inton makaanakka, di agsublika manen ditoy. Agbatika ditoy siudad? Umaykaminto met laeng idiay away, ta tulagenmin ti kallaysami ken ni Chris. Agkallaysakayo? Imbag man. Ita ta awanen trabahom, kapilitan nga agawidka idiay away a kasursuronmo. Kapilitan a, nanang. Ta awan metten pagbiagko ditoy. Ta inikkatdak metten iti trabaho. Kasta met ngaminen ti kasasaadmo. Gapu iti kinairesponsablem isu a kasta ti nagbanagam. Ay, agsubliak met laeng iti away a dimmakkelak. Imbag idiay ta saanka a maisagmak. Inton makaanakak, agsubliak met laeng ditoy siudad. Ket ti anakmo, panawam idiay away? Agyamanak kadakayo amin iti itadabunoyo iti kallaysami ken ni Chris. Agyamankami amin kadakayo, kakabsat. Kablaawankayo. Imbagka pay, Melba. Ta inkallaysanaka ni Chris. Ay, agyankayo kadi ditoy awaytayo? Adda kano gatangen ni Chris a balay idiay siudad. Kayatmo a sawen, addanto balayyo idiay siudad? Kasta met ti kuna ni Chris. Agpaimbagka, ha. Adda pay laeng uyekmo. Naggasatkan. Kastaak koma man. Kayatko ti maaddaan iti balay idiay siudad. Apay a nalidayka? Umapalak iti gasat ni Melba, nanang. Siak ti immuna nga inarem ni Chris. Ngem ni Diego ti sinungbatak gapu ta natataer. Inton maminsan, saanka nga agdardarasudos. Gapu laeng iti ambisionmo, mangaramatka iti tao. Ay, saan a nasayaat ti kasta. Itaan a amirisko a diay tao a saanko nga inkabkabilangan. Isu gayam ti husto ti aramidna. Sinayangmo ti gundaway. Sika gayam ti immuna nga inaremna, ngem inwalinmo met. Wen ngarud, nanang. Ket diay pinilik, sakit ti nakem ti impaayna. Naamirismo kadin a madi ti mangtagibassit? Ti away a tinagibassitmo, isu met laeng ti kamangam no adda rigatmo. Ay, Apalak ti nasayaat a gasat ti gayyemko. Nagsayang nga ambision, ta sabali ti nakagun-od. Nupay kasta, agbalbaliwkan para iti nasayaat a masakbayanyo iti ipasngaymonto. Dakayo met ti masabatko. Papananyo kadi? Agsublikami idiay siudad. Mapanmi kitaen diay gatangen ni Chris a balay. Kasta kadi? Ket, agsublikayonto kadi pay ditoy? Wen a, mabalin kadi a lipaten ti naggapuan? Uray matun-oy ti aniaman nga ambision, saan latta a mabalin a lipaten ti nagtaudan. Sumarungkarkaminto latta ditoy. Imbag pay kenka, Melba. Nasayaat ti nagbanagam. Siak nga ambisiosa. Awan nasayaat a nagbanagak, ta madi ti aramidko. Isu nga agbalbaliwakon. Para iti nasayaatto a masakbayanmi iti agbalin nga anakko. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambisiosa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.